Namai gu video ge RGA company earning apps tedeu ge nangnui haimena suage sam chilia dai gu lei. Market, hechaiki ge aigumbe earning apps ramme misongga ze la lei. Anui du beting ketieme ne aigumbe earning apps ramme ge invest tew lu ze kecharangkâng profit du lutew ze bam de lei. Kagene loss kakdaibe ge ze misongga ze loss dai ra hangge chang lei. Aigumbe earning apps ze tingtie ge anui kangme, zai anui du tewtat ze bambe ge, anui kangme ge du kecharangkâng ze lakh lakh loss time du bam, zai anui ge du chang kereu ngkai loss ti de lei. Zai aipau RGA earning apps ze du chigum kau de lei, mâtie mak ze close tew de rabe lei. Nang ne ka profit kecharangkâng ngautat ze bam leu se du, mai kat mak ka mai kat a close tew sing gu lei. Close tew rabe hia nang chi ma lei. Leu se du close tew rabe ting dezaine, aigumbe earning apps ramme ge ze offer kecharangkâng ngau ngkie rabe patbi patbi gu lei. Chizene nting lu, chaugume RGA ge invest tew lume leine profit ngau tew lu dezaine sau di lau. Zaine ziemmename ram ze pei penui gu own risk ne gut ku lei zaine gut lau kane nchichi tew ze tei gut se lau. Ndaitewbeibe ne lau dizaina, close tew dibe mai dezaine pa, gu kecharangkâng daikie ge invest tew gai lu ze, pa hangge profit ngau lu mak mai dezaine, nang chune pera ta gu lei, zai nang chune pelung sia gu lei. Chipau ziegene nang aipau RGA company ge penui ne tew nei lei dizaina teigut kai be lau. Kagene penui gu own risk ne tei ra lei. Kagene nchichi ne teigut se lau. Mak lei dizaina nang kaningchingbe, nang ningching siabe kat mina hangkat chang gu lei nchichi ne teigut lei dizaina. Ziemmena ge kieme aigumbe earning apps ramme ne loss time du misongga ze bam lei. Loss tibe mai ge penui du penui nung ga ze bam de lei. Tingtie ge i du tewtat ze bambe ge, aigumbe gene chang kereu ngkai, a gu du loss ti de lei, zai a kangme ramme gu du lakh lakh loss kam di de lei. Chipau ziegene nting ra hanggene chitau gai lei, mina ge kieme ne aipau earning apps, RGA gene ka tewtat bam ramme, i ne mai kemai nting rabe sam rang gai beibe ne, penui lung sia de lei kagene, close tew dibe mai dezaine, ziemmena ge kieme gu loss tibe mai dezaine, nang chipau mai dezaine, nang gu loss lei dizaina, nang duang ga gu lei. Kagene nang ne ka invest tew gai lu ze, ngautat ze bambe ge profit, nang hangge kegiebe ngau lei dizaina, chipau peirei invest tew pei se lau. Ne ka online ge, zai YouTube kecham cham ge pi ru ze, research tew gaibe ge, withdrawal ge kieme gu problem patchu de lei ze kacheu lei. Kecham cham ne withdrawal tew ba, mâ du problem ngga rei kagene, chang kereu ngkai aigum ze withdrawal tewme ram gua problem chu de lei ze kacheu de lei. Aipau RGA earning apps ze, chipau ziegene close tew makbe luage sau dibe i lei kacheube ne, nting ra hangge rang gai lei. Seusia se lau, nang ne seusia lei dizaina, zai nang seusia ze, ziemmena ge kieme ze nang kangge nang gu downline hangge peu gai lu ze, teigut kai lu ze, mai kat mak ka mai kat ga close tibe mai dezaine, penui gu kecharangkâng ge kie hekum dibe mai dezaine, chau peireige penui lung sia ra lau. Nang peireige penui lung sia gu lei. Aipau RGA company earning apps ze government dagene verify tew lu ku de lei kacheube, ai RGA gu apps lungge raulia la lei, kagene chize kera sia lei. Government aigumbe earning apps ze tei ntua ra ma lei, kagene penui ze chidaube mai dezaine nim ra hangge peu gu lei. Chau ne sa lau RGA company ze sa nsia beibe ziegene policeme nim ra hangge peu lei kacheube ze. Aize state gu government ne, zai Indiaram gu central government ne verify tew lu ku mei, penui ne peu bei ze aipaube company ze latpat kau mei. Eu lei, kelaksiame ram ze nga charity event ramme lat, zai kecham chamme offices ramme ze du state kecham cham ge lat lei. Aigumbe company anui tingtie ge tewtat ze bambe ge du office kecham cham Assam, Manipur, Nagaland, zaine state bam cham cham ge du lat lei. Charity event, kelaksiam ze kangabe event ramme ze du gekie lat ze tatew de lei. Kagene pekeu ting tew hang tew hang dege close ti lei. Zai chipau mai ge mina gekieme gu kecharangkâng kum gai di de lei. Crore crore penui hangge company latme hangge ngau tew lu de lei. Chipau ziegene aipaube RGA earning apps ze du aigum gu lei. Mai kat mak ka mai kat a close tew gu lei. Chipau mai dezaine nang ziemmena teigut kaime ramme ningchu ne pelung sia gu lei. Chipau ziegene nting ra hangge rangtuâ gai de lei. Pie gai, king gai zim lei ze, haimena ze mesui de lei kelum.